Ni sa yadra vinaka na varogo tiko mai. Na yacaqu ga o Jokapeci Moce-Vakaca, gone yalewa ni Nakele, Kabara, Lau, au veiqaravi tiko ena tabana ni South Pacific Stock Exchange. Vinaka marama tau, rawa wale mada ga vei ira na saravi kedaru tiko mai ena mataka nikua, ni vakadaberi keda mada wale mada ga na nomudou veiqaravi ni nomudou tabana. Vinaka, na South Pacific Stock Exchange e dua na makete era rawa ni mai, era na veikabani oqo era na rawa ni mai vatubu ilavo kina. Se o keda na lewe ni vanua, kevaka keda na via vatubu ilavo tale ga, qo na dua na vanua, na yacana vakaperitania na invest, e. Qo dua na vanua da rawa ni biuta kina na noda ilavo, e rawa ni vatuburi kina. Ka vaka tale ga kina era veikabani era na via lewena na stock exchange, oqo e dua na vanua era rawa ni vakalevutaka na nodra bisinisi se nodra rawa ka vakailavo. Mai vei ira na lewe ni vanua ko era via vakatubura nodra ilavo, e. Au raica toka ni nomudou kabani na kabani ni vakatubu ilavo, vakacava vei ira na wekada ka o ira na dau teitei, e rawa ni ra vakatubu ilavo? Na loma ni stock exchange, e sega ni, se cava beka rawa ni tukuna, e sega ni dua na kena limit. E dola raraba tu vei ira kece na via vakatubu ilavo. Vei ira na dau teitei se ira na farmers, qo e dua na vanua vinaka vei ira me ra vakabula ilavo kina, se vakatubura kina nodra ilavo, io. Au sa via gole yani meu lai vakatubu ilavo ena SPX. Cava soti beka na ka dou na lavaka mai meu na kauta yani? Na vakatubu ilavo ena loma ni stock exchange, e tiko o ratou na tabana ni trade, se na vanua e caka kina na veivoli. Na yacadratou na brokers, o ratou na neitou stock brokers. Na veika ga kemuni na vakarautaka mai, e dua ga na nomuni TIN card se TIN letter, kevaka e sega nomuni TIN card, dua nomuni ID, valid ID, birth certificate, na so na gauna o ratou na taroga tale ga mai se tiko na nomuni source of income. Kevaka e sega na source of income, rawa ni dua beka ga mai nomuni bank statement. E rawarawa sara na solia ga mai na stock brokers na nodratou fomu, kemuni na lewena ga ya, sa ni curu sara mo ni rawa ni vakatubu ilavo ena stock exchange. Dua beka na ilavo e yalataki ra duadua me keimami kauta yani? Vei na stock exchange, meda nanuma tiko e 21 tiko na kabani ena loma ni makete. Era kece na veikabani qo era duidui tu na nodra, na isau ni dua na share. Se na, io, na isau ni dua na share, e. Na ka meda nanuma tiko i kea, na levu ni ilavo keda rawa ni lai vakacuruma e sega ni yalataki vei keda, sega ni dua na kena vaiyalayala, e. Kemuni rawa ni tekivu mada ga na 30 na dola, kevaka e tiko dua na kabani kemuni via vakacuru ilavo kina, kevaka dua na isau ni dua na share e $1, 30 na dola kemuni sa rawa ni tekivu kina.